Nan choir nan thlarem cu nan nem lo. Keimah tiah ti cing sin ning la number 1 ka lo pek hai. Nan phuah thiam zet. A phuahtu kha ho si, zo si ti ka thei lo, nan thlaruaitu pa kha si kei wa ti ka rat lo. A vuak dan kha lungkim tuk amah si lo. Oi. Cule kum 10 sung Pathian lo hruai hai i, kanmah khal kan zate kan lungawi, nanmah khal nan lungawi hram pei. A hleice ka lungawinak cu dang nan tun tikah mipa pathum, nunau pasarih an si, nunau parah ka lungawi ce. Mipa tam deuh nan ṭan ṭul tinak si kha maw? Pathum lawng cu nan lungawi. Cule Sarun Cung Mang tla laksawng nan pek lungawi um zet. Nitin mana ka siar, ka zoh tinah khin, mana ti cu ziang ha ti sullam ka ruah tinah khin, mana timi cu Hebrew ṭawng si cu maw? A ti can cu ziang ha a si ti si. Cunah cu nitin mana nan hmuh tinten ziang ha si ti ta cu ziang ti fing fing la ke. Ziang ha si ti ta cu ziang ha si. Cun kha ti can nan thei mai ding. Lungawi um zet, tusun ah hin a hleice. Malte ka sau deuh khal in ngaithiam hram la, kum 10 ve khat cu men lo si ka maw? Tuzing ah hin ka sim duhmi cu ziang si ti le, Laimi America tam zet kan thleng. Tingkhat cu kan kim deuh hrih lo hmang. Karen pawl in kan leh hi an tam. A ziang khal le ruah lo pi minung hi zat kan thleng. Ruah ringring mi cu Laimi hi Pathian kan duh. Malaysia ka tlawn tik khalah tupi chungah ziangvek in an nunnak ti kan va zoh tikah tupi sung khalah biakinn an sak. Her ti vek, muka ti vek pawl thawn tawnṭai te thilri khan sak i an sak i pakhat tla cu Zion Baptist Church ti an ngan. Malaysia tupi sungah Zion Baptist Church um cu mak ka ti. Pathian kan duh, New York khuapi kan um khal le, Chicago khuapi kan um khal le, Atlanta khuapi kan um khal le, Dallas khuapi kan um khal le, khuate kan um khal le Pathian kan biak, kawhhran kan tuah, lungawi zet. Sinain ka thusuh ṭheumi cu hi Laimi hi ziangzat America hi kan awh ding ka ti ka ruat ṭheu. Kum ziangzat kan awh hrih ding? A phi cu ka thei lo. Sinain ka ruat ṭheu. Himi ka ti tikah thil phun hnih ruah ṭul. Laimi miphun hi kan ṭhenṭhek aw thluh i kan ṭong bang awk ruangah, kan ruahnak kha dangdang ruangah kan ṭong bang awk lo ruang khan si ke cu kan ṭhenṭhek aw thluh i a te tete kan um i a te deuh deuh cu tuan a thi aw te. Cunah ziangcan kan daih ding kumkhua kan um thei tiam ti ka ruat ṭheu. A pahnihnak cu mi thawn a kom mi ziang si ti le Pathian zumtu te kum ziangzat in daih ding ti ruah lo thei lo. Laimi kan va um lo khal le kan Christian zumhnak te Mirang ṭong kan ṭong thluh khal le Laimi kan zumhnak te a nung thei ma reipi i ruat lo um thei lo. Ruat ṭheu. A phi cu ka thei cuang lo. Tuzing ah hin cumi thu kha malte kau deuh in lo sim sehla, ka ruahnak lo sim sehla ti ka duhmi si. Cunah khan ka thutlangpi Baibal ca ka siarmi cu Korin kuat hnih a tumpi 10, a fate 4, Paul i nganmi si. Paul cu nan theih vekin mi mak si, mak tara, Judah mi lakah cu Pathian a duhnak in mak tara, a zirmi in mak tara, missionary a ṭuannak in mak tara, Bawi Jesuh dah ti lo cun a tluktu an um lo hna, Christian thuanthu ah. Cu tluk a si. Cule a nganmi thu hi thumak tara si ve fawn. Ka von siar ke. Korin kuat hnih tumpi 10 fate 4. Raldonak ih kan hmanmi cu leilung hriamnam an si lo. A cak zetmi Pathian ih hriamnam sawn an si ih kan hmanmi hriamnam si lo an si ih ralhauhruang khoh zetzet siatbalnak ih kan hmanmi hriamnam a si. A dik lo ih thu el awknak cu kan siatsuah. Pathian kan theihnak dingah puarthaunak thawn an dawlmi khamtu hmuahhmuah kan bal ṭheh. Minung ih ruahnak cu sal bangin kan kai ih Khrih thungaitu ah kan canter. A netabik kha si ka sim duhmi cu, minung ih ruahnak cu sal bangin kan kai ih Khrih thungaitu ah kan canter. Mirang holh ṭong cun, "We make all human thoughts captive to serve Jesus Christ," ti si. Milai ih kan ruahmi hmuahhmuah ziangvek milai ruahnak a si khalle, kai tahratin Jesuh Khrih thungaitu ah, Jesuh Khrih sal ah kan tuah ti si. Cumi si tu zingah nan hnen ka sim duh. America hi ram ṭha kan ti. Ram ṭha lo titu cun anmah te nan theih vekin mi van mi pe hi tawk an zate zitzit. Nan theih vekin President Biden President can hnu khalah thlanglam Mexican lam Arizona khi lam can ra ringring a thawng thawn. Million 2 zik an si thlanglam tiang kum khat hlan. Cu tluk cun America an pan pakhat ruangah. Zohman Russia an pan ti ka zum lo. Zohman in Tuluk an pan ti ka zum lo. Zohman in India an pan ti ka zum lo. Sinan America cu an pan. Duhpaoh rau law ti sisehla tlem lo ding tuk kan thei ding. Cu tluk ih panmi fuhmi ram, ram ṭha. Hla an phuahnak khalah America the Beautiful timi hla nan thei. Ram mawi, mawi hla an phuah. Ṭha an ti zet. Asinain cui ram mawi kan timi, ram ṭha kan timi cu damlonak a nei ve. Natnak a nei ve. Hmelsiatnak a nei ve. Cumi a damlonak ka timi, a hmelsiatnak ka timi, ka lo sim hai ke, nan sehpiak tuk hlah awla. Nan thil umdan cu theih a ṭha ti ka ruat ruangah a si. America ah hin 1975 in kum 2020 tiang ah hin kum 50 sungah ti sehla, naute an thahmi hi, a nu pum sung an thahmi hi 6.1 million. Kum 50 sungah naute a nu sung an thahmi hi 6.1 million. A hrek cu an thah ih an ṭunak an lak ih an zuar ih mi tampi damternak sisi ti an zuar. Cutiang a ṭhen. Cule America ah hin zurit in motor an mawng ruangah kum tin 112,000 an thi ringring. Zurit in motor mawng ruangah. America ah hin vei 1015 meithal in an thawn an kap aw. A thimi hi 39,400 hrawng kum tin an thi. Chicago tla cu zan khat ah pasarihnak man lo. Leilung tlunah Mi thahnak capital an ti. America ram ah cumi kan nei. America ram ah inn bangmi, rukru duh ah inn bangmi hi kum tin 2.5 million. Tam tuk a si cu nan si pian pang le ka seh. Cule ka siar ṭheumi, ka zum nan lo nan ka siar ṭheumi cu kum khat ah America ram ah hin kawhhran an biakinn, biakinn 1000 hrawng kum tin an thit, an khar, nung thei nawn lo. Cule mino za ah 15 lawng biakinn an thleng. Khami ram ah kan um. Khami ram kan um tikah an nat in suan ve. America ram i ṭha lo ka timi pakhat cu gang an si, gang. Gang ti cu Lai ṭong kan nei lo, Lai ti, Lai ti khal Lai ti a ṭhih ngaingai lo ma. Gang cu a bur a bur in an um i Indianapolis tla cu Laimi gang kan nei ve lo. Kan mino 27 an tel. Awlok song an tel. Khavek gang a bur a bur mi kha bur 90,000 lo America gang. Member kha 1.2 million an si. Laimi tla kan tel ve. Homeless, inn nei lo. Lamzin thap kip te nan hmu thluh. Laimi tla kan tel. Inn nei lo an ve. Hram ul lak an riak zan, thingthuai an riak. Laimi. Cumi ram kan um ve tikah, an nat in suan ve tikah, kannih khal kan ruat cuang lo tikah, ka ruat ṭheumi cu ziangah so America ram hi Pathian hmin in thawkmi sisi, Pathian hmin an salnak positive um si. An tar rara hmanh Bible tlunah a kut a ret i Constitution in pekmi hmuahhmuah ka sim thluh ding. So help me God an ti lai, Pathian in bawm aw an ti lai. Paisa kan neihmi tlunah In God we trust ti thluhmi si. Congress pawl meeting an tuah nitin thlacamnak thawn an thawk. Pastor an rel. Pathian ram thawkmi atu tiangah Pathian min phun vekin kan um si, ziangah so hi ka timi pawl natnak hi ziangah so um, ziangah so hi tluk in a cak ka ruat tikah hin Laimi tla kan chetter ding si ko, kan hrial thei lo ding si ko, ziang ruangah ti a ruang um ding tikah. Le keimah te ka ruahmi cu a hmaan kha si lo thei lo, a hmaanmi si lo thei men, sinain a si ti ka ruah vemi cu himi si. Ziang hi tluk Pathian hmin in thawkmi ram, ram ṭha kan timi ziangah natnak hi tluk a nei? Amnesia a ti ding. Ziangah ti le keimah ka ruahnak 1859 ah England pa in cauk a suah i The Origins of Species a ti. A min a ngahtu Charles Darwin a si. Minung hi cuci kha bawk kan si. Kan pu kan pa taktak cu rul tla an si, zawng tla an si. Pathian hmin det lo rori. Neta bik ah kan ṭhang deuh, kan deuh, kan ṭhang deuh, progress um i ṭhansonak a pan vivo neta bik minung ah kan cang. A ti. Cumi kha vansiat thlabannak ah kan leilungpi nan pawng zet. Evolution. Pathian tel lo. Le an ti ṭheumi ziang si ti le, khami Darwin theology, khami Darwin philosophy kan pom ngah taktak si le cu, ramsa i a rami kan si ruangah kan ziaza cu ramsa vek si ding. Pathian ih tuahmi, vancungmi tluk ih tuahmi ti kan zum si le cu vancungmi bangin kan ziaza lang ding ti si. Cumi karah khan kan ding. Mino pawl high school nan kai ding, college nan kai ding, university nan kai ding, ca nan thiam ding, Christian ka si na ti ding. A lo zirhtu kha zo na si ti na thei lem lo thei nge. A lo zirhtu khi tampi cu cumi Darwin philosophy ukmi an si kha na thei a ṭha. Ziangahtile kum 4 sung tla college ih cumi ih in zirh tikah cun luat daihnak um lo. Kan saya an si si, kan professor an si si, an thiam si, kan upat si, theihmi hi mal, a mak awk kan ti si. Kum 4, kum 5 kei tla cu college ah khui Rangoon ah kum 4, Serampore ah kum 3, kum 7, Atlanta kum 6 zik, kum 12 lengmang college ah ka. A cumi an zirhmi ka ruah tikah minung tampi kan ngai ruan lo ding sawn. Atlanta Emory University ka kai tikah New Testament an in ka thawk ih MA level ah kan professor pakhat cu Paul theology in zirh ih Pathian awi lo. Ziangtin so kan ngen aw ṭheu, ziangtin so Pathian na theih na zum si lo, ziangtin so Paul theology in zirh thei ding i timi ziang si ti le, nannih Christian pawl cu Paul a simmi thei cuca loin nan pastor timi lawng si nan zum. Pek pipi si nan zum. Paul in ziang ngai ha ti ti na kholh dah maw? Na virh dah ngaingai maw? A Hebrew thawn, a Greek thawn, Mirang ziang an rak ti tiah a thuanthu Paul in a thuanthu a zaten theology thuanthu na zir zoi dah maw? Veikhat thusimmi na va ngai si ngai e ti na tangfang sisi, nan Christian pawl, nan Bible hmanh nan thei lo ti in kawk in lik. Amah rian mi nih e ka timi cu Paul cu Pathian na zum. Nang Pathian na zum lo, ziangtin so Paul theology na zir thei ka ti ring. Kan el thei dah lo, i neh deuh si ka ti. Ka ti duhmi cu university ah, college university ah kha vek an lo zirh tikah khuitawk ram hmanh a pan ding. Lawngsa zirhtu lawng si lo, America hi maw, ism a tam zet ko. Ka phit ka ti nain ka tar cu ka phit ngah lo si. American ism tam zet, ism ziang a si nan ti ding. Thuṭhimnak ah atheism. Atheism cu Pathian um lo ti ṭang nasa. American million tampi um ho kho Pathian um lo ti tu. Convention New York an tuah 10,000 an suak sak. Atheism Pathian um lo timi convention tuah 10,000 an suak kho. Cun secularism ti a ra. Secularism cu an ṭong a siseh, an cangan a siseh, an simmi a siseh, ziangtinkim ah Pathian, Pathian timi ṭongfang pakhat te hmanh telh lo. Khawvel thu hlir in a thih nan, a suan a thih tiang secularism, khawvel thuhla. Secularism, ka rualpa pakhat cu secular man si ko. Pathian a timi cu, kei Pathian lo ka nung thei ko. Steven, nang cu na Pathian ah na buai, kei cu Pathian lo ka nung thei ko. Pathian ka ṭulnak um lo. Atheism, secularism. A dang a ummi cu ziang ti te, moral relativism. Cumi ziang si. Moral relativism timi cu thil khi a dik na timi khi nangmah hrangah dik, midang hrangah dik lo. Morality is relative. Thil ṭha, thil dik na timi khi nangmah hrangah ṭha maw, midang zapi hrangah ṭha ti va ruat hlah. A dik timi khi nangmah hrangah a dik, mi zapi hrangah absolute truth um lo. Absolute truth ti um lo. Moral relativism le leilung tlun ah a dik si, a ding. Khavek ism kha a tawk seng lo. Humanism um lai hi, humanism ti ziang si ti le, man is the master of all things. Minung na si kan ti cun si si mai. A si lo ti theitu zo ha um. Milai thlapi kan tuah ding an ti, science an tuah, thlapi an va thleng mai. Nan thleng thei lo ding ti zo he ti thei. Milai kan thleng ding kan ti, kan thleng ko si si. Humanism. Khavek kha ism kha tong a seng lo. Khami kha ziang ruangah suah, Darwinism in a thawk. Pathian um lo, milai cu cuti kha bawk kan ra zawn, kan ra hitin kan kek. Himi kan si. Himi hna hi an sa deuh tla minung kan um le thei men, zo so sim thei ti. Cumi Darwin philosophy in ciah ciammam i nan high school, nan college, nan university khi ziang zat Christian nan si ti theih lo ahcun va theih sual awk te. Nan sa pawl khi a simmi paoh ngaih thluh theih thluh awk te. Zung in nan hnaṭuannak na rualpi khi ziang bia kha si ti kha na theih dah ṭha. Khavek lak kan um ruangah Christian pawl ziangtin a kan ti ding? Khami piahtana kha ziangtin a kan phisin ding? Phisinnak te um maw? Cumi si phisinnak um hmang ka timi ka sim duh ding si. Ca ka siarmi kha, Paul i nganmi kha, minung i ruahnak cu, minung i ruahnak, Darwin philosophy, ism, everything, minung i ruahnak hi, minung i ruahnak cu sal bangin kan kai i Khrih thungai tuah kan tuah. Minung ruahnak tinkim America cu kha timi hmuahhmuah minung ruahnak khi sal bang kan kai i Khrih rian tuah kan tuah. Paul timi mak tak a si. Paul in Pathian thuthang ṭha lawng sim hlah ko, Paul a tawn ah ziang a tuah ṭheu? Anmah san i philosopher pawl thawn a nel a ṭheu. Stoic philosopher thawn a nel a ṭheu. Pathian nih a hmang nasa. Tusan kan san ah hin mi hrekkhat in tlawng nan kai ṭul lo ve, Bible tlawng kai rero ṭul lo ve, college cu a tlawng lo, university kai rero, paisa cem men, zianghman nan chuahpi cu ca si lo. Calvary tlang nan thlen cu tawk lo maw? Tampi nan ti. A ṭha ko. Ka soi lo. Calvary tlang thlen cu ṭha nasa, ṭul nasa, ṭul hrimhrim. Sinain Peter cu Calvary a thleng, Paul cu Calvary a thleng. Peter cu phunli awng, Paul cu PhD awng. Zoso Pathian nan hman deuh? Cumi kha ruat. Zoso Pathian nan hman deuh? Leilung fimnak mah a khawl, a khawl, a khawl i Pathian nan hman ve ciang si ahcun zo el ṭha lo nan hmang si. Curuangah cun zir timi nau ka thlau. Zir dingmi fimnak cu Pathian hnen thotho ra si, khuin so rak cuang. Science khal Pathian ih pekmi si lo, khuin so rak cuang ding. Thluak a rai theitu neurosurgeon pakhat phuan duh ka si ah, Pathian awi lo, a thi vancung ka thleng tin ni 7 sung Pathian a awi. Neurosurgeon, brain surgeon kha Pathian awi dah lomi scientist kha Pathian thawn an ton awk tikah cun Pathian a zum. Pathian thu sim lo um thei lo, tu Pathian thu sim ah va. Pathian a zum dah lomi pa Pathian a cang, scientist cu Pathian a cang, neurosurgeon cu Pathian a cang. America thlapi thlennak rocket a tuahtu cu German scientist a si. scientist Pathian a zum le a piangthar le 1977 si mang a piangthar. Vancung le vei thlapi tlawnnak rocket tuahtu. Sim duhmi cu leilung tlun mi fim bik khal Christian an si aw khawh. Christian pawl a tak tak lawng a ruat ding si lo. An mak tara. Minung ruahnak kha kan kai ta hi Pathian rian tuah, Jesuh Khrih rian tuah kan tuah. Cumi tuah thei ding ahcun na pianthar ṭul hmang, pianthar lo ngah lo, pianthar ṭul. Thlarau Thianghlim a lo umpi ṭul a hmaan. Thlarau Thianghlim nun na theih lo. Jesuh Thuthang ṭha a sun a zan in ruah le tuattan a ṭul a hmaan. Cumi lo Christian nun ngaingai ngah lo. Sikhalsehla pianthar, Thlarau Thianghlim umpi, Thlarau, Jesuh Khrih Thuthang ṭha phuan. Cumi tu na pakhat ka bet. Cumi ka bet mi cu himi Bible thu hi si. Bible. Bible Society hnaṭuan ka si ruangah thuhla mate cu ka thei deuh. Bible hi leilung tlun ṭong 2800 in an let zo. Leilung tlun minung in an lei duh ringring mi si. Best seller ka theih bik si, the last 70, 80 years best seller si ring. A ziangah so cu an lei duh? Ruat ṭha. Ka sim duh sawnmi cu best seller si ruang kha si lo. Ka sim duh sawnmi cu ziang si ti le, mi ruahnak, minung ruahnak hmuahhmuah kha kan kai i Jesuh Khrih ruang rian tuah kan tuah ti thei ding na si lei ding ahcun Bible ca lo ciah. Bible ca nangmah na ciah si lo, Bible ca na lo ciah. Cumi kha lamzin si bik deuh rua. Ziangah Hebrew cakuat ka van siar ta ding ka ngai hrih lo. Hebrew cakuat a tumpi 4. Pathian ih thu cu a nung ih a cak fawn. Pathian ih thu cu hi maw? Pathian ih thu cu a nung ih a cak fawn. Kap hnih hriam ralnam hnakin a hriam sawn. Nunnak le thlarau an ton awknak le hlikhlok le thlik an pe awknak tiang a suntlang thei a si. Milai thinlung ah duhnak le ruahnak tla a thei thluh a si. A nung ih, himi a nung ih a cak fawn. This is alive and powerful. America ah hin Bible thei lo an tam tuk ti si. Mirang ṭong cun Bible illiterate an ti hai. Laitlang ah khin illiterate timi cu tlawngkai lo, ca thiam lo khi, ABC thiam lo khi illiterate ti si cu maw? America ah hin Bible thiam lo, Bible illiterate 60 le 67% an um. 100 ah 67 Bible illiterate an si ve. Bible cu an nei cia, an ret ringring. Sinan himi a ciah hai lo. An tiril par an let i, cia, dust tampi um si lo. Cu fang si. Curuangah Bible hi ziangti tuah ding a si? In ciahtu dingah. Bible in ciahtu dingah thil pathum pali. Baibal hi kan hman theih a ṭul. Cumi cu Saban Lian pa na sim ṭul na si nan ti ding. Sinain tusun hi Sasan Lo Thuan ih in hruaimi siarnak kha, solo ih siarnak kha ka ngai tikah, ka siar lo ka ngai tikah, ziang cu ka sawm aw. Ala, mi keimah nih mi te si kei maw ti ka ruat. Ka zum tuk lo. A va mawi ve. Nan hma theihmi kha ziang tluk in sawm aw. Nan biakinn ah nan zaten Baibal kan siar ke tiah cang 5, cang 10 ta nan zaten nan siar hrawhhraw thei maw? Zarh khat ah vei khat te tal ṭha te nan siar thei. Nan inn ah te nan siar dah, na fate in te thei dah. Hna ih theih kha in ciahtu dingah pakhatnak a si. Hna theih. Theih rori ṭul. A thupi zet. Pahnihnak ah siar, mahte siar ṭul. Siar kha a thuk tein siar duh hlah. A aw ringpi in nangmah te nangmah lawng na si khal nangmah lawng a ringpi in siar aw. A aw ringpi a ring ih theihmi na siar tikah na hna theihmi lawng si lo, na mit in na hmu ih na ka in sim tikah pathum in na zir, na hna, na mit, na ka. Theih, siar, pathumnak ah zoh lo ih siar thei, baihat ciah. Baihat ciah khi nautat hlah uh. Pathian ṭongkam nan sung ih a ṭuan a umnak dingah cu baihat ciah tu. Tlang khat tal baihat ka ciah titu nan um maw? Um lo le le hna. Baibal ca tlang khat te tal baihat nan ciahmi um maw? Ziangtin so a lo cawm thei hai ding cu? Ziangtin so a lo ciah thei hai? Siar lo, thei lo, ciat lo. Bible illiterate si aw te. Cun a palinak cu ruah, Mirang ṭong cu ruminate ti si, ruminate. Ruminate ziang si ve khi, thimnak ah caw nan thlah. Hramlak ah caw feh, hrampi a piat, zan lam ah cun a bok. Rawl a rial sa. Rawl a rial sa. Khimi hno khaw nourishment, thazaang cahnak a ngah cu. Hrampi ei mi lawng kha si lo. A rial sa mi khimi ho kha a hrang ṭha bik cu. Baibal ca na thei, na siar, baihat in na ciah, na lung ah riahter aw. Ruminate, caw ih rawl a rial sal vekin rial sal tum aw. Zan. Sun khalah motor na mawn lai, na ruat ih lampian na zawh ding cu poi lo, poi fangte maw, cu ti tuah hlah uhla sinain. Na ruah kha, na nun sungah, na nunnak ah a nun kha tu. Na nun sungah a nun, a nun te. Na thei, na siar, baihat in na ciah, na lung ah na reh. Caw ih rawl a rial sal, na khan a rial sal, a ti can na ruat. Khami pali na neih hnuah, na thei, na siar, na ciah, na lung ah na lo ciah. Cu hnuah apply it in your life. Na nunnak hrangah hmang aw. Apply it in your daily life. Nitin na nunnak ah hmang aw. Cumi na tuah thei ahcun, cumi na tuah thei ahcun, Baibal in a lo ciah. Baibal in a lo ciah taktak tikah ziang a cang ti le, Baibal ih a sim duhmi thunung khan nitin te na nunnak a lo hruai. Himi hi a dik maw dik lo maw ti na ruahmi kha ka thei lo a ti a um nawn lo. Baibal a lo hruai cun a dik si le dik na thei mai, dik lo si le dik lo ti na thei mai. Doubtful in na um rero ṭul lo. A lo ciah ngah hnu hnu ahcun automatic phun a ra mai. Himi cu dik lo ti na thei colh mai. Cumi kha Pathian thu cu a nung ih a cak fawn kha na ta si ahcun, a Darwin theology ti philosophy e, atheism e, secularism e, materialism e, communism e, moral relativism e timi pawl hmuahhmuah khan a lo hnok lo ding. A lo hnok lo lawng si lo. Bible cia ih na nun si ahcun na kiangkap mi pawl kha an lo hmu ding in, "Hi pa hi nu ca va dang ve, ziangha a neih?" an ti. Cumi si Thuthang ṭha phuan timi cu ṭongkam lawng phuan si hlah, Thuthang ṭha phuan. Milai pakhat ahcun Thuthang ṭha phuan ih a ṭul tuk lawngah ṭongfang hman ding a ti. A ṭul caan tete lawngah. Kannih cu au ciamco lawnglawng, midang an thei lo bang ding te, au thei lo, au phun lawnglawng kan si. Pathian Thuthang ṭha phuan hi a ṭul tik lawngah hmurka hman ho kho si. Bible a lo ciah taktak si cun na kiangkap in thei, na nundan a lang. Khami si duhnungza si dingmi cu si cu. Khami duhnungza nun kha si leilung tleunak nan si timi cu, cumi duhnungza nun cu si leilung ci nan si tinak cu. Khami na ti thei si ahcun, Christian pawl hmuah khami kan ti thei si ahcun, leilung milai ruahmi hmuahhmuah hi kan kaihhrem thei ding. Kan kaihhrem thei ding. Jesuh Khrih sal ah kan tuah thei. Cumi na tuah lo sin amah na lo sal ding. Cumi sisi Laimi hrangah ka saduhthah cu. Bible ca kan nei, hrilhfiah tla kan leh, kan ngan. Thukam Thar lawnglawng ah volume 21 kan ngan zo, tu volume Old Testament thukam hlun ngan dingah minung 28 hrawng kan tiar. Mizan timi tla hi sala pawl hi orientation kan pek aw rero, hiti ngan ding, hiti ngan ding. Falam ṭong in Bible ca kan ngan a phunphun a suak zo, version 12 13 a suak zo. Commentary kan nei zo, Old Testament tu hnu kum 15 kum cu kan nei hrih ding. Concordance tuah kan tum. Falam ṭong, Mirang ṭong ka ti lo maw? Falam ṭong siar ding a um. A lo ciah theitu dingah nan neih awl ten sa tin lam hen va lo, sa ci kam hen va fial la, a lak ṭan nan lo ṭhen ne. Paisa nan neih lo le. Cutluk awl in zuar thei. A cumi famte kan lei duh lo, kan siar duh lo. In kawk tuk thil ah maw? Kum 10 le khat kawk tuk pei lo. Curuangah ka fale nau pawl, atu kan ṭin Jubilee ah hin cumi kha a thar in ruat hnik uh. America ram hi ism liangluang, a philosophy liangluang, a phunphun in pakhat cu hedonism ti si lala cu, hedonism ziang si, a nuam ti paoh khi tuah si. A nuam ti paoh tuah. Kan mino pawl, a nuam ti paoh tuah, an ruan te ti ka ruat. Pulpit par an hlan ciamco ka ruat tikah hi an nuam men si lo sam. A si ngai te maw? An lam ciamco, a lam men si lo, mawi te lam cu phun dang mah, khirh an khirh ciamco pulpit par. An taksa duhnak diriamnak an khirh si lo sam ti ka ti. Ka palh ahcun Pathian in ngaithiam seh. A nuam ti lawnglawng tuah kha America cun theih hni zet cu. A nuam ti hedonism timi kha ziang kan nei ding ti cu himi thotho kan nei. Curuangah cun fale nau pawl tawk seh, tampi ka sim nawn lo ding. Kan umnak ram hi a dam lo. Ngaih phun zikip a tum. A kham theitu ding cu, a nehtu ding cu kanmah Christian kan si. Kanmah Christian lawnglawng kan si. Midang an um lo. Curuangah kan hriamnam, Pathian hriamnam cu himi si. A dang kan hmang lo. Himi in kan neh thei ding. Pathian thu cu a cak i a dik i hmual a nei i mi a thleng thei i minung ruahnak hmuahhmuah kha a thleng theitu Jesuh Khrih sal ah tuah theitu ding kan si. Khami kan lamzin si te ko. Hi thu Pathian in lungkim mi um sin a thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.